Isiginnaartitsisartoqatigiit silamiut qangali suleqatigisartagaat Norgemiu ballettimik qitittartoq Indra Lorentzen maanna pingajussaa silamiunut isiginnaartitsissusiorsimalersoq kinarpiaanersoq qanorlu isiginnaartitsisartut pillugit eqqarsaasersortarnersoq pillugu uani aallakaatitassiami paasiniassavarput. Siullermilli Norgemi ilaatigut qanoq qitittarnersoq takulaariartigu. Unalu takutitassarput 1993-imi immiussaq Norgep TV-anit pissarsiaraarput. Indra Lorentzen aperaara isiginnaartitsisartunik kalaallinik suleqateqarnera qanoq aallartissimanersoq. Efterhånden så begynder det at blive faktisk en ret gammel historie, fordi det begyndte første gang i 93. Der holdt jeg et seminar eller et kursus i Sisimiut for teater og dans i Norden. Akivoq, qanganngulerpoq 1993-imi Sisimiuni pikkorissaagama taaguuteqartumik Teater og Dans i Norden. Taamanilu kalaallit isiginnaartitsisartut arlalialuit peqataapput. Kingusinnerusukkullu silamiut pisortaata Simon Løvstrømip sianerfigaanga. Aperaanga Nuummukarlunga qitinnermut ilinniartitsiartorsinnaanersunga taamaaliorpungalu. Assorsuaq misigisaq uannut nuannersimavoq. Meeqqat maaniittut uummaarinnermut assullu isumassarsiullaqqillutik. Assut iluarisimaarakkit. Taava 1994-imi isiginnaagassiortoqaarpunga ateqartumik Nigalik. Var det i 94. Der lavede jeg det første teaterstykke, som der hed Nigalik. Dance is the vibrating spiritual freedom, like the air and the universe, but also earthbound, steady like the rhythm of the earth, the pulse beat of the earth. The heart is the center for the rhythm of life. It is here the eternal pulsing beat radiates from. and ramifies to the body and turns back to get new life. And this goes on in eternity. It is the circle of life. Nigalik. Nigaliup saniatigut Indra Lorentzen kulturikkut illorsuup Katuap ammarneqarneranut atatillugu aamma isiginnaagassiorsimavoq ateqartumik Arsarnerit. Uagut qitornaavugut aqqit inuttaqanngitsut arsarnerit. Uagut angajoqqaajuvugut aqqit unittoqanngitsut tarnerit angalasut arsarnerit. Taamani eqqaanasat ullumiummat itsarsuaq. Inngernerit eqqarsaatit tuffeqanngitsut quiasuttut pinnguartut arsarnerit ullumiummat itsarsuaq. Indra Lorentzen oqaluttuarpoq isiginnaartitsissusiat taakku nunarsuarmi assigiinngitsuni isiginnaartitsissutigineqartarsimasut soorlu Australiami, Londonimi allanilu. Tassalugooq Suluppalaaq isiginnaartitsissusiaasa pingajussaraat. Aperigannilu kalaallinik isiginnaartitsisartunik suleqateqarneq qanoq igineraa akivoq: Ilumoorpunga assorsuaq qilanaarisimavara. Takusinnaagakkit isiginnaartitsisartut poqersorujussuit. Piumassuserujussuaq soqutiginninnerujussuarlu. Isumaqarpunga isumalluussuit tamakku isiginnaartitsisartut pigisaat ineriartorteqqinneqarsinnaasut. Ersersitsisinnaanerat malussarissusaat misigillaqqissusaallu ineriartorteqqissinnaagaluaraanni isumaqarpunga isiginnaartitsisartoqatigiit nunarsuarmi assissaqanngitsut pilersinneqarsinnaagaluartut. Uanga nunani assigiinngitsuni, Norgemi, Sverigemi, Danmarkimi, Saamit Nunaannilu isiginnaartitsisartunik qitittartunillu suleqateqartarsimaqaagama malugisinnaavara kalaallit isiginnaartitsisartut immikkorluinnaq piginnaaneqartut. Tamakku immikkut ineriartorteqqinniarlugit sulissutigineqartariaqarput. Inernissaa assut pissanganassagaluarpoq. Indra Lorentzenilu aperaara piginnaanerit tamakku isiginnaartitsisartutta suminngaanniit pigineraat ima akivoq. Jeg tror måske, de har det i rygmarven. Fra en eller anden Qiterarmiorisimassagunarpaat arlaanniit immaqa kulturissinniit kusanartumiit. Måske. Illimmi isiginnaartitsinermut suna tunuliaqutigaajuk? Jeg begyndte, da jeg var 4 år, fordi jeg var så genert. Hedder det genert på dansk? Ja. Uanga sisamanik ukioqarlunga aallartippunga. Ittuutungaarama anaanama meeraqatinnut akuliutsinniarlunga qitittartunut ilanngutsippaanga. Pinnguarneruneruvorli. Naasuusaarluta, nissiaraasaarluta, nalinginnarnerusunillu qitittarpugut. Taava akulikilliartorput uangalu Oslomi Opera Balletsimik qitinnermut ilinniarfiani aallartippunga. Assut sukangasuumik ilinniartinneqarpugut sungiusarujussuartarluta. Ullut tamaasa atuareeraangama akunnerpassuit sungiusarnermut atortarpakka. Paletsi imaakkami marlunnut avinneqarsinnaalluni. Siulleq eqqumiitsuliornermut tunngasoq, aappaalu timersornermut tunngasoq. Ullullu tamaasa sungiusartariaqarluni. Ukiorpassuit ullut tamaasa qitillungalu sungiusartareerlunga Oslomiittumi Nationalballetsimut pivunga. 16-inik ukioqarlunga. Assorsuaq sakkortusimavoq, kisianni aamma assorsuaq ilikkagaqarpunga. Ukiualuit ingerlapput, taava 20-nik ukioqarlunga kisimiillunga qitittartunngorpunga, solistinngorpunga. Piffissarlu sivikitsuinnaq qaangiuttorlu inuit eqqumiitsulioriaatsillu allat aamma sammilerpakka. Isiginnaartitsisartut, koreografi, aamma allattarpunga. Isumaqarpunga inuunermut alapernaatsuugama tamakku aamma saassimallugit. Tassa ajornanngippallaaqaaq sapinngisat kisiisa sammissallugit. Uanga sapikkakka aamma misilittarpakka. Med andre mennesker, med andre kunstformer, med skuespillere og også med koreografi. Og jeg skriver også. Så, men det er, fordi jeg er så nysgjerrig, tror jeg. Jeg er nysgjerrig på livet, og da må en gøre det, man ikke kan. Det er alt for nemt at gøre det, man kan. Så jeg prøver hele tiden at gøre det, jeg ikke kan. Illit misigisarpassuaqarsimavutit Norgep Nationalballettianiikkallaravit, kisianni massakkut tassaniikkunnaarsimavutit, tassami pensionerersimagavit, oqarfigaara. Du er jo pensioneret. Ja, ja, jeg er blevet pensionist. Det høres måske mærkeligt ud, men det er faktisk sådan, at hvis du tænker dig en idrætsmand, Aap, pensionerernikuuvunga, imaakkami timersortartoq eqqarsaatigeriaruk. Taassuma qaffasinnerpaaffini immaqa ukiuni qulini angoqqasinnaavaa. Uagulli ballettertartut immaqa ukiuni 25-ni. Tassa ingerlaqqissalluta periarfissaqanngilagut. Taamaattumik Nationalballetten Norgemilu naalagaaffik isumaqatigiissusiorsimapput pensioninnguaqartinniarluta. Kisianni issaalluta kaagisorlutalu kaffisorusaaginnarneq ajorpugut anniaatigullu eqqartorusaarlugit. Amerlanerit issiaannarnissartik kissaatiginngilaat. Uanga misigisaqarsimaqaanga Usiimma arfineq-marlunnik ukioqarlunga paarnarluusaarlunga isiginnaartitseqqaassagama annilaanganikooqaanga. Men jeg har oplevet meget. Tamatumali kingorna isiginnaartitsisarfissuarni takutitsisarnikuuvunga. New Yorkimi, Københavnimi, Det Kongelige Teaterimi, Parisimi, Italia tamakkerlugu. Aamma oqaluffinni, nunaqarfinni, katersortarfinni, aamma Nuup Katersortarfiani marloriarlunga qitinnikuuvunga. Hvad skulle være kogle. Men jeg har været mange ting efter det, og jeg har danset på de store scener i New York. Også været i Det Kongelige Teater i København, Paris, i hele Italien og sådan. Men så har jeg danset på i kirker, små steder, små bygder, forsamlingshuse. Jeg har til og med danset i forsamlingshuse i Nuuk. To gange, to gange har jeg gjort det. Tassa Paletsertup misigisinnaasaat tamaasa misilissimavatit, aperaara. Misigisat ilaartorneqartuaannarsinnaapput, kisianni misigisaqarsimaqaanga. Inutsialappassuit naapinnikuuakka. Suliannut atatillugu angalaninni inuit nuannersorpassuit naapittarnikuuakka. Ilaqutariinnguatut ilisarpugut, taavali avissaartariaqalersarluta inuunerli tassa taamaappoq. Misigisaqarputit, ingerlaqqittariaqarputilli. Indra aperaara Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsisarnerup siunissaa eqqarsaasersorfigisimaneraa, imalu akivoq. Ja, jeg tror, den skal blive stor og god og kreativ, og det der er jo store ord. Når du kommer udenfra, Aap, isumaqarpunga angisoorsuanngussasoq, pitsaasoq, isumatooq, oqaatsit isaasalerlugu angisuut atorpakka. Tassa oqaaserissaarpunga. Uattulli avataaniit takkuttuulluni ilinniartutut inississimanartarpoq. Allamik kulturilik, kulturissi paasiniartariaqarpoq ilinniarlugulu. Taamaaliorpungalu. Oqarsinnaanngilanga kalaallit isiginnaartitsisarfiat qanoq ittuussanersoq. Kisianni isumassarsiullaqqissoq, unammillillaqqissoq, angisooq neriuutigaara. Oqareernittut isiginnaartitsisartut maaniittut isumalluussuupput pitsaat. Misigaara unammillerneqartariaqartutut misigisut. Misigaara katersuuttarfimmik amigaateqartut piginnaanerminnik ineriartortitseqqiffigisinnaasaminnik avataaniillu isumassarsiorfiujuartumik aammali kalaaliussusermiit aallaavilimmik. Tamakkuli tamarmik iluatsissappata isiginnaartitsisartut aningaasanik amerlanerusunik pisariaqartitsipput. Eqqarsarpunga isiginnaartitsinermik suliaqarniaraanni takorluugaqartariaqartoq anguniakkamik. Isiginnaartitsisartoqarnerup inuiaqatigiit qanoq sullisissavai? Inuiaqatigiit tarrarsuutigissavaat? Imaluunniit inuiaqatigiinnut apeqqusersuissava? Oqaatsit eqqarsaatigalugit qanoq sunniuteqassava? Nipilersornermut qanoq pissuseqassava? Taava aalajangeraanni, aap, ataatsimik arlalinnilluunniit isiginnaartitsiveqarniarpugut, imaluunniit isiginnaartitsisartoqatigiippassuit pilersinniarlugit, taava aningaasalerneqartariaqarput, inuit atorfeqartussat iluamik aaqqissuussiniassammata. Tassalu tamanna uanga neriuutiga. Kalaallillu isiginnaartitsiveqalernissaat uummateqarfigeqaara. Eqqumiikkaluarpoq. Kisianni Indonesiamiutut uummatiga assut tillerpoq kalaallit isiginnaartitsiveqalernissaannut. Ikke ved jeg. Så må man også give penge til det, slik at de mennesker, som skal ansættes, slik at det kan blive organiseret på en ordentlig måde. Og det er det, jeg håber for fremtiden. Fordi jeg har jo et stort og varmt hjerte for grønlandsk teater. Faktisk, så har jeg det. Et indonesisk hjerte, der banker for grønlandsk teater. Det er lidt absurd, men sådan er det. Så lar vi det være felles oppvarming for i dag. Og så, nå er klokken 3.30. Aperaaralu qanoq aallartissinnaanersugut. ima akivoq: Isumaqarpunga isiginnaartitsisartuniit aallartittariaqartoq. Nukiit pioreerput. Taamaallaat isiginnaartitsisartut iluiniit ineriartortitsineq aallartissinnaavoq. Aammali isumaqarpunga avataaniit isumassarsiorneq pisariaqartoq. Siullermilli nassuiaqqaartariaqarpoq suut pisariaqartinnerlugit. Taavalu akia akilerlugu. Tassa kissaatigineruakka aningaasat, sulliviit, periarfissat unammillertillu kalaallinut isiginnaartitsisartunut. Isumaqarpungalu allanngoriartorneqartoq aammalu takkukkumaartoq maannamut takusimasatsinnit suli kusanarnerusumik, taama isumaqarpunga. Så er det en del af en proces. Det kommer til at komme, tror jeg, noget enda flottere end det, vi har set til nu. Det tror jeg. Ullorissanaa asannittut asasamik kinaanik asannikkusussusia ilissinninngaanneerpa? Kinaata minguissusianik paasisaqarnini ullorissanik minguitsunik pissarsiarinnginnerpa?